Люди в белых халатах. Урологун үлэлээбитим 17 сыллаахтан үлэлии сылдьабын билигин даҕаны астынабын үлэбин эппэрээссийэлэр билигин да оҥоробун. Оттон бэйэм идэбин талбыппын кэмсиммэппин. Эмчит үлэтэ дьон махтаныгар дьон махтала оттон ханна көрсүбүт дьоннор биллэхтэринэ үөрэллэр аҕай Юрий Николаевич эмтээбитин үчүгэй буола сылдьабыт диэн. Ол миигин наһаа үөрдэр. Кыра эрдэхпиттэн быраас буолабын диэн уже былааннаах этим. 1986 сыллаахха киирбитим Иркутскайга. Онно бу стоматолог буолан уже 34 сыл быйыл стоматологтаабытым. Быраас буолбуппуттан олох кэмсиммэппин. Дьоннор тиистэрэ ыалдьан кэлэллэр түүнү быһа утуйбакка биһиэхэ махталлара муҥура суох. Ол иһин онон мин бэйэбинэн киэн туттабын диэхпин син. Оҕо эрдэхпиттэн быраас буолуохпун баҕарар этим. Оҕо сааһым барыта аллараа Бэстээхтээҕи участковай балыыһаҕа ааспыта диэххэ сөп. Дьоннорбут биһиэхэ холобур буолаллар. 98 сыллаахха мединституту бүтэрэн баран национальнай кииҥҥэ кэлбитим. 27 сыл буолла. Үлэбин уонна идэбин наһаа сөбүлүүбүн. Биһиги быраастар элбэх кыһалҕалаах дьоҥҥо көмөлөһөбүт, онтон эрдэ эмтээннэр, үтүөрэннэр кэлэн махтаналларыгар биһиги олус дуоһуйабыт, оннуттан астынабыт. С детства вся моя жизнь, ну, окружена медициной. Дедушка, папа, мама, сестры, братья, дяди, дяди, тети тоже все в медицине. И для, я считаю, что эта профессия уважаемая. Мин СВФУ стоматологическай факультетыгар 2019 сылтан сэрбэчэт сылга үөрэнэн быраас идэтин ылбытым. Онно былырыын Иркутскай куорат медицинскэй университетын ортопедическай стоматология кафедратыгар үөрэнэ киирбитим, ординатураҕа киирбитим. Онно Дента чааһынай клиника бырааһынан үлэлиир дьонум. Тоҕо быраас идэтин таллын диэтэххэ, эһээм, ийэм, аймахтарым бары быраастар. Оҕо сааспыттан дьоннорум наар медицинскэй темаҕа кэпсэтэллэр этэ, ону мин улаатан баран быраас буолуохпун баҕарар этим. СУФУга институтка киирбитим, педиатрический факультет отделение. Онно алта сыл үөрэнэн бараммын, бүтэрэн баран ординатураҕа киирбитим, рентгенология. Москваҕа Российская медицинская академия непрерывного последипломного образования рентген идэтигэр үөрэнэ киирбитим. Онно кыһыл үөрэнэн баран манна Национальный центр медицины республиканская больница номер один үлэлии киирбитим. Үтүө күнүнэн мин Михайлова Ленабын, Амурскайдааҕы медакадемия бэһис курсун лечебнай дьыалатыгар үөрэнэ сылдьабын. Бу үөрэҕи талбытым мин тоҕо этэргэр, мин санаабар, быраас идэтэ төһө да ыарахан буоллар, олус интэриэһинэй уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр сырдык үтүө дьыала. Ону таһынан мин дьиэ кэргэним идэтин салҕааччыта буолабын. Люди верные клятве врачей, Милосердие идут дорогой. Нет на свете сердец горячей, Нет профессии ближе к Богу.